Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini ara d-yawin ad neqqim yid-wen s lferḥ d ameqqran, aḥric i d-mazal temlilit akini n la JSK akked Napsa Stars i d-yettilin akka tura deg unnar umenzu n novembre, dagi di temdint n Tizi Uzzu, terbeḥ JSK yiwen yiswi ɣer ulac, d lɛali-t le but-nni d-yewwi Ben Crifa, twalam-t akkit s uqerruy, aqerruy ar uqerruy. Akka iruḥ ubalun, ddabex iruḥ deg aqerruy ar uqerruy, yeɣli deg uqerruy Ben Crifa, yekcem ɣer, yewwi-d d iswi amezwaru n la JSK di dqiqa tis 29, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, voilà, déjà, c'est d lɛali, ma tkemmel akka tura la deuxième mi-temps, ad nwali. D acu i d-yerran lwelha, imahat akkit wid itebɛen aḥric amenzu n temlilit akini, bla ccek, d ṣṣura-nni i d-ṭṭfen s wannay neɣ s drapeau n Lezzayer, une manière, hein, de s'exprimer diɣenni. Akken aṭas i d-wwin awal fell-as di les réseaux sociaux, nwala la réaction n wid i d-yewwin ɣef temlilit, ɣef drapeau-nni. D tin i d-yerran lwelha, imi d-kecmen, ṭṭfen-d ayennat, la photo souvenir s drapeau n Lezzayer. Kan teẓram abrid iɛeddan, ṭṭfen-tt-id s drapeau amaziɣ. Donc, voilà, d acu i d-yerran lwelha. Tis snat, deg yimyurar i d-yekkan, ibeddel cwiya tarbaɛt i yuraren contre Napsa, contre Coton Sport, ibeddel-is Lavagne, nwala iɣab Uqasi akked Mibarki deg wid i d-ikecmen, deg wid i d-ikecmen, ɣaben sin imyuraren akini, atnad remplaçants. Donc, wid ikecmen, Ben Buṭ, Kerrum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Ben Ɛebdi, Neccaṭ, Ben Caɛira, Buleḥya, Buɛaliya akked Ben Sayeḥ. Les remplaçants, bien sûr, yella Ḥadid, Tizi Buɛli, Uqasi, Ḥemrun, Mebarki, Ṭubal, Rayaḥ, voilà, akked Rayaḥ. D wikini i d les remplaçants di la deuxième mi-temps akini, donc yezmer ad d-kecmen. D wakini i d-yerran lwelha, nniɣ-awen, ɣaben sin imyuraren par rapport à tinna i yuraren Coton Sport. Donc, d aya kan i yellan pratiquement de différence. Nwala uraren, ils sont très offensifs, mais ula d imyuraren n Napsa Stars nwala-ten ttazzalen diɣenni, bɣan ad d-awin, bɣan vraiment ad leɛben lleɛb akken iwata. Voilà, donc, nekkni tura ad neqqim akka yid-wen deg uḥric-agi wis sin, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad tessiwlem s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88, ad d-tinim ma twalam la première mi-temps, d acu i twalam deg-s, ma teɛǧeb-awen neɣ ur wen-teɛǧib ara, ma yeɛǧeb-awen le but-nni, ayen diɣenni i d-yerran lwelha, d tagi lḥaqiqa tamezwarut ad tt-id-nini, imi d-yewwi Ben Crifa le but, la manière amek i saluyen le geste-nni les joueurs-nni d'honneur akkagi, iɛedda-d, surfet.